Recording in progress. The microphone system. No, we are going to use the external microphone. Reduces the flip. Right now, I love the mail. Right. Now, peak. Okay. So talk about it. System fit. Oh, please. Oh, what happened? SCI33205. $89. Oh. Oh. One. Sorry. It's SCI33205. Today is 0.06 920.1. Oh, and now it's
M605, right? M605, and send it in for people in, okay, for the people in YouTube. This one. YouTube. Okay, we reset it. We reset it. We reset it. It's external microphone. Yes, external microphone. And this one, copy. This one as well. It's M605 for keyboard number 2. Of 1010 to I think 1120. 1150. I need to copy. Oh no, it's another Gmail account. Second Gmail. Oh no, this one. แป๊บนึงนะครับกำลังเซ็ต YouTube ให้นะครับ 605 this one here, and this one, yes, it's all right. Ultra low, yes, and we reset this and copy, right? Copy 9C. It's 9C. Okay. Yes. Stream starting. อาจารย์ใช้ชื่อยังครับ ยังครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับกำลังเซตเครื่องให้คุณครับใจเย็นครับforward this. Yes น่าจะมาแล้วครับแล้วก็ปิดอันนี้นะครับแล้วก็หาลิงก์ YouTube ให้คุณใช่ไหมครับYouTube yes YouTube yes sir this one okay all right and these two send it to you. Okay, fine. 605นะครับลิงก์ YouTube ด้วยนะครับโอ้ my god ได้อะไรมาhere this link keyboard
ส่งลิงก์ YouTube ให้605นะครับแล้วก็รีบออกก่อนครับมันใช้เน็ตนะครับ to deploy not to keep these right send it okay all right share okay หายไปเลย go live create go live not sure I just copied the link from the email right? Email okay this one link copy to this one okay and so good morning everybody welcome you to SCI33205 M605 just finished it in it was something about on the whiteboard maybe you have seen you can see it's some for the YouTube I need to change to this one right so I have to open the file the attendance class attendance and the monitor sharp monitor right this one as well SK so good I have to share the monitor share start this one desktop monitor yes sir class attendance semester 1 M605 second where is that over here supposed to be there okay to place on July 2 the first person คนแรกครับนำคุณมาที่นี่ก่อนนะครับมานี่ครับนำคุณมาที่ this right in the first person ก่อนครับก่อนอยู่ไม่เอ่ยตรงไหนครับอยู่ครับโอเคเรียบร้อยโอ้ดังมากลดเสียงก่อนตะกี้ห้อง604เขาตอบแล้วมันเสียงค่อยนะผมก็เลยเปิดใหม่ครับthe first person ก่อน
is 5 right the second person ปานธรครับปานธรอยู่ไหน ครับ ปานธรตรงนี้นะโอเค yes alright so the third person วชิรวิทย์ครับ มาครับ โอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ so fourth one fourth person สุภวิทย์ครับสุภวิทย์ มาครับ สวัสดีครับthe fifth student นัทวินครับนัทวิน มาครับ วินเรียบร้อยครับโอเคครับ the sixth student กฤตภพครับ มาครับผมใช้กล้องอีกตัวหนึ่งเห็นป่ะครับอันนี้ทำไมไม่ขึ้นชื่อเลยกฤตภพคนหูขาวๆใช่ไหมครับหูฟังขาวๆ ใช่ครับใช่ครับเห็นป่ะครับเห็นใช่ไหม เสื้อขาวโอเคครับเห็นเรียบร้อยครับalright I don't understand ทำไม YouTube ภาพไม่ค่อยทันทีทันใดโอเคนัทวินไปแล้วกฤตภพไปแล้วใช่ไหมครับ and then the seventh student ภาวิทย์ครับภาวิทย์ ครับ ภาวิทย์โอเค fine the eighth student ปีละทัศน์ครับปีละทัศน์ สวัสดีครับ สวัสดีครับเรียบร้อยครับปีละทัศน์ครับต่อไปครับ next one ninth student กฎชวงศ์วัฒน์ครับกฎชวงศ์วัฒน์ ครับสรุป เรี ครั ย บบ ร้อยครับโอเคกฎชวงศ์วัฒน์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ number 10ปา มาสวัสดีครับ ประวัติครับสวัสดีครับ United States and 11 right 11 with เรียบร้อยครับ with and 12th โอเค 12 ธนกรครับคนนี้นะครับธนกรเนี่ยไม่ขึ้นชื่อโอเคเห็นแล้วครับ13ปาฏิหาริย์13ธนกรโอเค ปฏิหารเห็นไหมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับปาฏิหาริย์13โอเค fine 14ธนทร I'm not sure whether in YouTube it's alright on the voice coming เดี๋ยวครับขอเช็ค เห็นไหมครับเห็นไหมครับ right fine please sorry fine ถึงคนที่เท่าไหร่ครับธนทรใช่ป่ะ14ใช่ป่ะ14ธนทรไปแล้วใช่ไหมธนทรไปแล้วครับ15กิตติวัฒน์ครับกิตติวัฒน์ฮัลโหลกิตติวัฒน์มานะครับอยู่ที่ซานฟรานซิสโกเนี่ยครับ16ทิรุธครับทิรุธอยู่ไหมเอ่ยครับทิรุธเดี๋ยวที่รถเข้าที่หลังนะครับพอดีเขากำลังกลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับเขากำลังเข้าเพิ่งได้รถไฟครับตามสบายครับคุณอยู่ในช่วงเดินทางอะไรก็ได้ขอให้ผมเห็นหน้าหนึ่งครั้งเราโอเคกันละนะครับหรือว่าแคปเจอร์หน้าจอมาก็ได้ว่าคุณอยู่ในซูมตอนนี้นะครับโอเคไหมผมใจแล้วผมไม่ได้เข้าที่ Google Classroom แล้วคือมาทางนี้คุณภาพทุกอย่างดีกว่านะครับกิตติวัฒน์นะมาร์กไว้ก่อนนะครับกิตติวัฒน์ the next person is 16ทีรุธครับทีรุธ มาครับเมื่อกี้ทีรุธมาแล้วเมื่อกี้ไอ้ที่ไม่มาคือทีรุธนะครับจันให้กิตติวัฒน์ทีรุธใช่ป่ะ16ทีรุธนะครับที่ on the way I would say okay I would say he's on the way แต่ตอนนี้เขามาแล้วครับเขาเช็คชื่อแล้วเมื่อกี้อะไรนะครับผมมาแล้วครับเมื่อกี้ที่เนี่ยครับพูดอยู่ครับ17 or what I'm talking about ผมกำลังพูดถึงทีรุธ16นะครับผมที่รู้ครับเดี๋ยวฮัลโหลครับนี่ครับที่รู้ครับแต่นี่17ไม่ใช่เหรอครับมาคุณอันนั้นมันเลขที่เก่าม.5 ครับผมเขียนผิดครับผมเขียนผิดโอเค
คือคุณไม่พิมพ์ชื่อด้วยคุณพิมพ์ชื่อด้วยนะครับของคุณ แต่คุณหน้ากากสีขาวตะกี้ผมสั้นๆคือธีรุธใช่ไหมครับเพราะผมไม่เคยเห็นตัวจริงคุณเลยนะครับธีรุธอันนี้นะ present นะครับโอเค17พฤตินันครับพฤตินัน17 here please let me see you for a while 17อยู่เข้านะแต่ว่าเดี๋ยวผมเปิดแชทด้วยใช่ไหมต้องดูแชทในของเราพฤตินันสีเหลืองมาเลยโอเคครับเดี๋ยวผมเปิดแชทด้วยเผื่อคุณพิมพ์อะไรมาแล้วหาว่าผมหูตาไม่ดีอายุเยอะแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครพิมพ์มานะครับในแชทนะโอเค17 is 17พฤตินันนะ actually เดี๋ยวทำไมธีรุธจาก17 16นี่คืออะไรมีเพื่อนออกไปเหรอหรือว่าไงครับบอกว่าเลขที่ม.5 ใครให้เหตุผลผมนิดนึงได้ไหมฮัลโหล What is the reason ไปตอนม.5 ครับมีคนออกไปแล้วยังไงเขาเตรียมทหารเหรอเป็นเตรียมทหารเรียนเตรียมทหารเลยหรือเปล่าผมคือถ้าหรือว่าไปเรียนต่างประเทศอเมริกาอะไรเงี้ยเรียนไฮสคูลที่อเมริกาคืออย่างที่ปริญญาตรีนี่ผมเคยเจอคือเข้ามาปี 1แล้วออกไปนะครับพอปี 2เลขที่เปลี่ยนก็หมายความว่าเขาอาจจะไม่ชอบสาขาที่เข้ามาตอนปี 1แต่ผมไม่รู้ว่าม.ปลายออกกลางคันเนี้ยคือคุณไปทำอะไรคุณแต่งงานหรือว่าเป็นนักกีฬาทีมชาติหรือเปล่าหรือว่าอะไรต้องหยุดเรียนไปแค่สงสัยนิดนึงครับOkay, no problem. 17 already. Pretty none. 18. ปานทัศน์ครับปานทัศน์ครับเอ้ครับปานทัศน์เรียบร้อยครับโอเคไฟเดี๋ยวผมมอนิเตอร์คุณที่ไลน์ด้วยนะเพราะว่าบางทีโอ้โนไม่ครับมันหลายช่องทางครับผมไม่รู้ว่าคุณพิมพ์มาแล้วผมก็พออย่างคราวที่แล้วเรียนเสร็จไปผมเพิ่งรู้คุณติดต่อผมมาตรงนี้อะไรก็เลยไม่ทราบเรื่องราวกันโอเคจะได้ดูหลายๆทางนะครับthe one day โอเค I share screen ปานทัศน์ไปแล้ว19นนทกรครับ19นนทกรนะครับโอเคไฟสวัสดีครับสวัสดีครับอย่างนนทกรเนี่ยพิมพ์ชื่อเป็นชื่อ channel ของตัวเองเนี่ยชื่อบล็อกของตัวเองมัน make sense ไงผมเช็คได้ง่ายนะครับคุณเขียนอย่างอื่นบางคนก่อน604เนี่ยเขียนชื่อเล่นมา HONG ผมก็ไม่รู้แล้วคุณตรงกับคนชื่อจริงชื่ออะไรนะครับแต่ก็จำได้อยู่ครับเพราะว่าคุณใช้แบบเดิมนะครับพยายามเขียนชื่อให้เหมือนชื่อจริงนะครับโอเคไหมนนทกร already so we go to the next student วาลินทร20ครับวาลินทรโอเคอย่างนี้ก็ได้605 20ก็ได้โอเคไหมครับให้มัน make sense อย่าเขียนชื่อเล่นนะครับพยายามอย่าเขียนชื่อเล่นครับผมรายชื่อที่สวนไม่ได้เขียนชื่อเล่นมาให้ผมโอเคไหมครับเดี๋ยวมันไม่แมทช์กันแล้วผมก็เช็คยากครับthe 21st student ละวิพลครับละวิพลถ้าออกเสียงผิดกับขอประทานอภัยนะครับละวิพลอยู่นี่ครับโอเคครับโอเคเรียบร้อยครับจำได้แล้วครับคือไปเรื่อยๆผมจะเริ่มจำได้แล้วว่าชื่ออย่างนี้จะต้องหน้าตาไงครับเพราะว่าไม่เคยเจอกันตัวเป็นๆสักครั้งนะครับthe 22nd วาลินครับวาลินโอเคไฟครับสวัสดีครับthe last person พัสิทธิ์หล่อศรีเมืองครับพัสิทธิ์สวัสดีครับโอเคสวัสดีครับสวยเลยนะครับที่ฉากหลังนะครับโอเคthen I am going to compile the file right ก็เดี๋ยวแจ้งคุณทางปากด้วยแล้วกันครับตรงนี้ด้วยนะว่าดังที่ผมพิมพ์ไปในไลน์นะว่าถ้าใครไปธุระอะไรก็ได้นะครับเช่นที่มันเกี่ยวอะไรนะการศึกษาคุณนะครับเช่นเนื่องจากคุณต้องเดินทางไปศึกษาอะไร short visit or something like that
นะครับคุณไปวีซ่าห้องไม่รู้ห้องนี้หรือเปล่าครับคุณถ้าคุณลืมพูด604ไปถ้าคุณไปที่สถานทูตเพื่อขอวีซ่าอะไรเงี้ยคุณก็แนบหลักฐานอะไรมาก็ได้คุณจะอะไรลาไปทำบัตรประชาชนเงี้ยคุณก็ไปได้นะโอเคไหมครับผมไม่ได้ว่าอะไรเจ๊งเกิดอะไรขึ้นanyway เพียงแต่ว่าคุณหลักฐานให้ผมดูหน่อยนะครับทางคล้ายๆโซเชียลคืออะไรเขาไปไหนเขาก็ถ่ายรูปกันนะคุณก็ถ่ายรูปให้ผมดูนิดนึงแต่ให้มันยึดตามวันเวลานั้นนะเปิดมือถือให้มันรู้ว่าวันเวลานั้นแล้วก็หน้าคุณอยู่ตรงนั้นตรงนี้รับได้เลยคุณไม่ต้องเขียนจดหมาย EP ไหมผมก็ได้โอเคไหมคุณแค่ทักไลน์ส่วนตัวมาผมบอกผมว่าจังครับผมไปอะไรนะทำไปกับขี่ครับหรือทำบัตรประชาชนใหม่อะไรหายอะไรอย่างเงี้ยที่หน่วยงานใดก็ตามที่มันจำเป็นจริงๆผมเข้าใจเพราะมันต้องไปเวลาราชการคุณแค่เปิดโทรศัพท์คุณแล้วมีวันเวลาบอกหน้าคุณใช่ไหมครับแล้วก็สถานที่ยืนมุมไหนก็ได้ให้มันเห็นว่าสถานที่คุณติดต่อแค่นั้นพอแล้วนะครับให้ผมรู้จริงว่าคุณไปที่ไหนนะครับเพราะปริญญาตรีเขาก็แค่นั้นนะครับแล้วก็คุณไม่ต้องเขียนจดหมาย EP มาให้ผมก็ได้นะไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่เซ็นแค่ว่าคุณไปไหนทำอะไรอันนั้นสำคัญกว่าจดหมาย EP ด้วยโอเคไหมครับหรือบอก6-4ไปครับทำความเข้าใจนะครับคือไม่ได้ว่าห้ามไปไหนเลยแล้วจะตัดคะแนนคุณจะเดินทางไปไหนก็ได้ผมไม่หมายโอเคไหมครับนั่งรถอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวก็คุณก็เปิดมือถือให้ผมเห็นช่วงที่เช็คชื่อก็ได้โอเคไหมครับแล้วคุณจะไม่ดูหรือว่ากลับมาดูทีหลังผมไม่ซีเรียสเลยเพราะว่าผมเข้าใจสถานการณ์นะครับมันถ้าฟิกซ์คุณมากคุณก็จะเครียดนะครับโอเคไหมก็อยู่แบบสบายๆไปนะครับคะแนนก็ให้แบบสบายๆคุณไม่ต้องซีเรียสกับเนื้อหามากครับโอเคแต่ถ้าคนสนใจอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์อยากเป็นฟิสิกส์ครับผมก็ยินดีเต็มที่นะครับที่จะใส่ในความรู้ให้กับคุณในวิชานี้นะครับโอเคso we're gonna start our lecture right is this one if you have any problems whether you are in YouTube or in any channel เช็คชื่อแล้วคุณจะออกไปดูรอดูที่ YouTube อย่างเดียวก็ได้นะครับขึ้นกับคุณเลยครับผมพยายามบริการให้คุณดีที่สุดโอเคไหมครับแล้วก็ตะกี้นี้นะครับพอนอกเรื่องไม่ใช่นอกเรื่องหรอกมันก็คือเรื่องราวของคุณครับสอน604อยู่ดีๆนะครับใช้เน็ตมหาวิทยาลัยแล้ววันนี้เขาประชุมภาควิชากันผมโดดเพราะผมไม่ใช่โดดครับผมติดงานคุณผมก็เลยไม่สามารถเข้าร่วมประชุมครับอาจารย์ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าที่นี่ได้ครับก็เขาก็ไม่แจ้งผมก่อนด้วยว่าจะนัดประชุมอะไรกันก็อาจารย์ครับผมอาจารย์ครูจอยทักมาครับลิงก์ใช่ไหมครับลิงก์ได้ครับเดี๋ยวส่งให้ครับshare it with yes sir share as well to joy okay so that's the story I have to tell you okay ยังสอน604นะครับขออนุญาตเล่าให้คุณฟังครับจะพูดว่าทำไมจะเป็นถึงจะมีสิ่งต่อไปนี้นะครับแล้วเขาเริ่มประชุมกันครับแล้วทุกคุณก็ทราบโควิดนะครับเขาก็ใช้อินเทอร์เน็ตตรงนี้พอใช้อินเทอร์เน็ตตรงภาควิชานี้ปุ๊บผมใช้ของที่ทำงานหลุดครับ YouTube หลุดผมก็มาต่อของส่วนตัวเนี่ยที่ผมซื้อมา 2-3 ซิมไอ้เราเตอร์ที่เป็นซิมนะครับต้องใช้ของส่วนตัวมันก็ยังไม่แรงครับก็อย่างที่แจ้งคุณไปว่าคุณอยากได้แล้วนะคุณอยากได้ iPad ผมก็จัดหาให้นะครับแต่ยังไม่ได้ของนะครับโอเคไหมตอนนี้มาแค่ปากกาเดี๋ยวให้ดูกล่องก็ได้จะหาว่าผมหลอกโกหกคุณหรือเปล่าเนี่ย I'm not sure you can see me right sorry เดี๋ยวตัดกลับมาที่Electro camming in YouTube and นะครับก็แจ้งคุณตรงๆนะครับว่าถ้าเนี่ยก็เนี่ยเขาส่งมาให้ผมนานแล้วนะครับห่างจากไมค์เขาส่งมาให้ผมนานแล้วนะครับที่ปากกาคือของมันหาไม่ยากครับแต่ว่า iPad ที่ผมสั่ง
มันเป็นรุ่นใหม่มั้งมันก็เลยไม่มีของผมเคยบอกคุณแล้วว่า ผมขับรถไปที่ไอคอนสยามที่ร้าน Apple คิดว่าของประเทศไทยน่าจะมีก็ไม่มีนะครับใช่ไหมก็สั่งอินเทอร์เน็ตก็ยังไม่มานะครับแล้วก็นั่นคือส่วนหนึ่งที่คุณร้องขอผมจัดให้นะครับเพื่อให้คุณได้รับคุณภาพการเรียนที่ดีที่สุดครับ and the next one อันที่สองครับสอน604อยู่ตะกี้ผมก็รอนานแล้วครับอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ครับโอเคไหมอินเทอร์เน็ตส่วนตัวเนี่ยผมสั่งแล้วก็เพื่อว่าจะไม่ต้องง้อของที่ทำงานเพราะว่าบางทีเขาประชุมอะไรกันก็แย่งอินเทอร์เน็ตเราไปนะครับก็จะไม่ใช่ดิเราไม่ใช้ของเขาแล้วเขาใช้ของเขาถูกแล้วครับเพื่อไม่ให้กระทบกระเทือนกันผมก็สั่งส่วนตัวอาจจะต้องเจาะปูนอะไรข้างหลังเนี่ยเอาสายมานะครับก็เพิ่งโทรมาตอนที่ผมอยู่กับ604ตะกี้นี้เลยนะครับรับโทรศัพท์กำลังสอนอยู่นะครับผมก็ไม่อยากมิสไม่อยากจะวางคุยทีหลังเพราะว่ารอเขานานมากแล้วนะครับแล้วก็เกรงว่าถ้าไม่รับทันทีเดี๋ยวมันจะไม่ต่อธุระของเราจะไม่ราบลื่นนะครับเพราะว่าผมรอเขานานนะครับอยากให้เขาโทรมางานก็เดี๋ยวมีจ่ายค่า access ค่าสายเกินค่าติดตั้งอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาครับให้มันเข้ามาทำยังไงก็ได้ให้เน็ตคุณราบลื่นเสถียรไม่กระตุกนะครับโอเคไหมก็ทำให้ทุกอย่างนะครับคะแนนคุณอยากได้ง่ายผมก็จัดให้ง่ายๆนะครับแต่ว่าแจ้งนะครับคนที่เขียนใบลา EP นะที่บอกว่าไปธุระกับครอบครัวนะครับโดยที่ผมไม่ทราบว่ามันจะเป็นอย่างไรจริงๆนะครับก็ถือว่าแจ้งไปแล้วนะครับคราวที่แล้วผมแก้ให้คุณแล้วนะ1/2เป็น1ครับแต่ว่าครั้งต่อไปถ้าคุณยังใช้เหตุผลนี้อยู่โดยไม่ทราบความจำเป็นจริงๆนะครับ1/2นะครับนะตกลงกันชัดเจนนะครับลาเตรียมสอบนะครับ1/2เช่นกันนะครับคุณครูจอยเข้ามาแล้วใช่ไหมครับคุณครูจอยครับค่ะเข้ามาแล้วค่ะเอาเดี๋ยวคุยกับนักเรียนสักแป๊บหนึ่งก่อนก็ได้ผมขอตัวเข้าห้องน้ำนิดนึงครับเดี๋ยวจะกลับมาสอนนะครับเพราะว่าเบรกจาก604ยังไม่ได้เข้าห้องน้ำนะครับเชิญคุยกับนักเรียนชี้แจงอะไรเรื่องบางประการได้เลยครับครูไม่มีอะไรชี้แจงอะค่ะก็คือตามที่อาจารย์แจ้งเลยอะค่ะว่าการเข้าเรียนการขาดเรียนลาเรียนครับ ก็ เดี๋ยวผมขอตัวห้องน้ำก่อนนะครับเราก็ต้องยึดตามที่ระเบียบนะคะเพราะว่าอย่างที่ครูแจ้งไปครั้งที่แล้วพวกเราก็น่าจะต้องเข้าใจนะคะว่าการลาเรียนเนี่ยมันจะต้องลาด้วยเหตุที่ไปสอบอย่างเงี้ยอันเนี้ยได้ค่ะแต่ว่าการลาเรียนเพื่อไปเตรียมสอบมันไม่ใช่เหตุธุระที่จะต้องลานะคะมันเป็นส่วนของที่นักเรียนต้อง manage จัดการตัวเองนะเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนจะลาแบบนั้นนะคะนักเรียนก็ต้องยอมโดนหักคะแนนนะคะแต่ว่าถ้าลาไปสอบมันไม่ได้อะไปสอบอะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคุณครูวิชาอื่นๆหรือวิชาไหนๆก็ให้ค่ะแต่ลาเตรียมตัวนี้มันไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ลองนึกใจเข้าใจเราดูค่ะเพื่อนที่มาเรียนกับเราลาเพื่อไปอ่านหนังสือเตรียมสอบอย่างเงี้ยค่ะมันก็ควรมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เท่ากันถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้คะแนนเท่ากับคนที่มาเรียนมันก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นครูมองว่ามันไม่ยุติธรรมกับคนที่เขามาเรียนกับเราที่ไปอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบอันนั้นมันคือกิจธุระส่วนตัวของเรานะคะเพราะฉะนั้นคนที่มาเรียนกับคนที่ไม่มาเรียนก็ย่อมมีสิ่งที่แตกต่างกันนะคะอันนี้ครูมองถึงในภาพรวมนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องคำนึงถึงภาพรวมตรงนี้นะคะทีนี้มีใครจะถามอะไรไหมคะเกี่ยวกับเรื่องเวลาเรียนมีใครสงสัยอะไรอีกไหมมีไหมคะไม่มีนะส่วนเรื่องของคะแนนนะคะคะแนนอาจารย์บำรุงจะส่งให้ครูในตอนท้ายสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยาโทษทีของเดือนกรกฎาค่ะเพราะว่าจะเป็นสัปดาห์ที่โรงเรียนจะทำคะแนนเก็บก็คือครูต้องลงคะแนนให้แล้วเสร็จภายในวันที่30 กรกฎาคม
นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์บำรุงก็จะส่งคะแนนให้ครูก่อนวันที่30นะคะซึ่งเป็นคะแนนช่วงแรกก็คือของช่วงกลางภาคค่ะสำหรับครูก็ไม่มีอะไรจะชี้แจงนะคะส่วนคะแนนเรื่องของการปัดเศษส่วนครูก็อธิบายให้นักเรียนฟังตั้งแต่ตอนแรกแล้วนักเรียนก็ไม่มีอะไรสงสัยก็อาจารย์เชิญสอนต่อได้เลยค่ะ โอเคครับกลับมาที่ของเรานะครับก็คนเมื่อเช็คชื่อแล้วนะครับคุณจะอยู่ที่ซูมต่อหรือไม่ก็ได้แล้วผมไม่ซีเรียสนะเพราะผมเปิดYouTube ลิงก์ไว้ให้คุณแล้วนะครับคุณจะไปดู YouTube อย่างเดียวก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะรีสปอนส์ค่อนข้างลำบากนะบางทีผมอาจจะถามนะครับว่าถามคุณเบื้องต้นนะครับโอเคไหมว่าคุณเคยพบมาไหมเรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยครับหรือจะถามความเห็นว่าคุณต้องการให้ผมยกผมต้องการให้คุณยกอะไรดิคุณต้องการให้ผมยกตัวอย่างไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะถามรีสปอนส์อย่างตรงนี้ถ้าใครอยู่ที่ซูมก็ตอบได้เลยหรือว่าอยู่ที่YouTube ก็สามารถพิมพ์แจ้งผมมาได้เลยนะบางทีผมก็นึกว่าคุณอาจจะเรียนพิเศษมาแล้วเรื่องอะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะไม่พูดมันso let's go to our story. We reached the M605 just started last time the second chapter, right? We arrived at the at the beginning of the second chapter, right? Magnetic field. Okay. Of course, the second chapter has the following topics. The first one, okay, we are going to talk about the quantity which is called magnetic field. It's quite important because it's magnetic field is just an extension from the previous chapter. Okay, if you want to ask me what is the relation between the first chapter and the second chapter, the reason is the following: magnetic field or magnetic field is a field that happens in electromagnetic wave, right? Because in EM wave, electromagnetic wave has we have both fields, the electric field and the magnetic field, right? But in this chapter, we are going to talk again about two quantities: the magnetic field and not really electric field, but rather is a larger scale, which is electricity. What is going on with voltage and currents and so on. Okay, we won't talk about the EM wave propagation so much in this chapter. It's a different story. The first part of this chapter deals mainly with the magnetic activities to several situations in terms of charge or charge movement in conductors and so on. So the second part of this chapter, I think we have to finish this chapter before the midterm exam, right? And okay, the second topic in this chapter is the Earth's magnetic field lines. We're gonna talk about the magnetic field in reality, magnetic poles on Earth, and so on. And the third quantities or the third topic in this chapter is magnetic flux. It's, of course, this is the subject of physics. It's flux is an amount of some quantities per time that flows per time. Magnetic field. The fourth topic is magnetic field from a current carrying conductor. This is highly related to the Ampere law. It's
well, it's useful in electric machine. Okay, if you study electrical engineering, we have our branch. Okay, we have some subjects dedicated to electric machine. We talk about electric machine motors, generators, and so on. You have to deal with this, but it's more deep in details than what you see here in the high school. The fifth topic is magnetic force on a current carrying conductor. So how could we determine the force when there is current flowing through a long straight copper wire? The sixth topic is going to talk about magnetic force between two conductors, okay, two parallel conductors. And the seventh topic is, now it's quite close to reality. It's talk on a current loop and solenoid. Okay, okay, if we have only a single round of current, it's gonna be called copper loop. But if you have several rounds, okay, several circles, but not in the same portion, okay, it's a little bit upward. It's called solenoid. Okay, if you cannot imagine, it's like a spring in mechanical problem that you have seen in the previous physics problem. In the eighth topic, we are going to talk about galvanometer, which is actually it's an old or ancient type of electric measurement device. Okay, I don't think that you can find nowadays that the people are using galvanometer anymore. We have right now, I don't have here in this room. We are now using a modern device which is called digital multimeter. Okay, that multimeter has several functionalities. For example, it can measure the voltage. It's called voltmeter. It can measure the current. It's called amp meter, which comes from ampere, right? Ampere is the surname of André-Marie Ampere, the French physicist or engineer. We have the device to measure the power of electricity. It's called wattmeter. Okay, and what else? Of course, we have in modern digital multimeter. We have also the functionality of measuring the temperature. Also, okay, inside that multimeter, that's why we call multi means multiple, okay, several tasks inside a single measurement device. Galvanometer is quite old. You can see it in the museum, okay, but galvanometer is a good example to bring you to the application of what we have learned in our previous 7 topics. Why we need to talk about it. Okay, it's the application of the torque that exerts on a solenoid. Okay, in let's move to the next topic. It's direct current model. Now it's really close to our real life situation. I'm not sure whether in your generation is the same as in my generation. ไม่ทราบว่าคุณในยุคของคุณมีคนเล่นรถรางไหมครับเล่นไหมเอ่ยเล่นรถรางที่ใช้ถ่านก้อนเล็กๆนะครับแล้วก็มอเตอร์ใช่ไหมครับมอเตอร์เป็นมอเตอร์กระแสตรงเนี่ยนะครับใช่ไหม direct current motor เนี่ยในสมัยผมเขาเล่นกันนะครับใช่ไหมครับไปแข่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช่ไหมให้วิ่งในรางครับโดยที่เขาก็จะวิ่งตามรางเร็วสุดก็ชนะครับthat might be the first stage that you get in touch with the direct current motor. Okay, in motor
we have several types of motor. We have AC motor, and in AC motor we can have several subtypes of AC motor. Direct current motor is the first or the basic or beginning type of the motor. You just put the direct current into this device, okay, which is called DC motor, and you get the torque, okay, the force in rotational way. And that's the first or basic type of motor, but actually it's quite useful, okay, because now we are in the age of clean energy, right? We won't use the combustion engine car anymore, okay? We are going to, the world is changing to use the electrical vehicle, right? And some companies have decided the car that uses the DC motor as well, okay? But most of them are going to use alternating current motor because you can adjust or change the speed of the RPM, you know, revolution per minute, the speed, rotational speed of the motor easily by increasing the frequency of that alternating currents and so on, okay? Many companies use the AC motor, but it's also complicated, okay? But because you need to include the device and additional device, which is called inverter, okay? Inverter is มีใครคุณพ่อคุณแม่เรียนไฟฟ้าไหมครับถ้าใครหรือว่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะเคยได้ยินคำว่า inverter ครับ air inverter อะไรอย่างเงี้ยโอเคไหม so inverter is another device, okay, that transform the DC direct current to alternating current, okay, AC, and with that, with the new idea, okay, the designer has invented a new type of air conditioner that uses the alternating current, okay, from the direct current, okay, that's why it's called inverter air conditioner, and it is found that such type of air conditioner consumes less electricity, okay, it's good for our earth because we consume the less energy, okay, and inverter is a part of modern electric car that uses alternating current motor, AC motor, okay, but for us at the high school level, we just talk about direct current motor, which is the simplest case that you can see. Okay, next topic is induced current and induced electromotive force. Okay, of course, you have seen the force in mechanical way, right? It's okay, even it's not invisible force, but it's the force that you can realize from the Newtonian configuration, right? But this one is the force that take place due to charge moving or the potential of charge movement and so on. It's going to be called electromotive force, and it's denoted, abbreviated by EMF. And we can say it's equivalent to potential difference or voltage, okay? And of course, this current is quite straightforward. You can easily understand that. The way how we could find the EMF, okay, the amount of EMF is given by Faraday's law of induction. And we are going to use the right-hand rule again, I think, in this one, okay? We would see what is the chain of magnetic flux, and after that, we use the Faraday's induction law, okay? The magnetic flux that acts against the chain of magnetic flux, okay? It's Faraday's induction law, and we use the right-hand rule to determine
direction of the induced currents and so on. Okay, electric generator is another device that you can in high school understand that, because it's quite the same. Okay, it uses the same principle as the direct current motor, and it's the opposite way. Okay, direct current motor is the device that converts electricity to torque, right? It's mechanical force, right? It's a rotation mechanical force, right? It's the torque. But electric generator is the device that acts in the opposite way to the motor. You need to put the mechanical force, especially rotational mechanical force in terms of torque. Then you get the electricity or the currents or the EMF or the voltage as the output. Okay, it's another way of it's the opposite way of electric device. Now the last one is the application of induced EMF principle. We can see sort of application of the theory that we have learned in the previous few previous topics. So we go to the next page. Oh, sorry for that. This one. งงครับทำไมมาหน้านี้ท้ายเลยไฟล์นี้ Okay, we arrive at the page forward. Everything fine in YouTube. Okay, there are many ways to describe. We are going to talk about magnetic field, right? There are many ways to describe magnetic field. In order for you to simply understand that the magnetic field will follow the rules in the following. Magnetic field is an abstract entity, so you cannot see it by your eyes, okay? But you can get the effect from that. For example, it's like electricity. If you cannot see electron movement by your eyes, but you can get the effect of electron movements. For example, you get the light from the lamp above me. That's an example of the effect from electron movement. It's the same here. Magnetic field is not cannot be seen by our eyes, by human eyes. It's an abstract entity. So but what you can feel from abstract quantity is that you just get the influence or the effects from that quantity. Magnetic field will take place in the region. Okay, it's the way you can realize that or get the feeling of this quantity is you put something inside that potential behavior, and then you can realize what's going on in that region. The ways magnetic field acts on any other magnets, electric currents of this cannot be seen by eyes. Okay, and moving charged particle. Okay, maybe you can see it, but you need to use the spatial tiny device to realize this tiny particle. The magnetic field is the field of force causing a force on material like irons. Okay, iron is a kind of metal. When placed in the vicinity of the field, it's really hard to understand all these techniques. It's better to go to the detail by taking a look at the effect that I have said before. Okay,
if we don't throw away these tiny particles, these tiny pieces, it's the iron fillings. Okay, it's a really tiny piece of metal. You fry the metal and you get this one. I'm not sure. I'm correct on. Sorry for that. ผมไม่ได้แชร์หน้าจอ ไม่มีใครเตือนเลยครับอ๋อต้องแชร์หน้าจอใช่ไหมครับแชร์แล้วเรียงเลยยังไม่ได้แชร์ครับอ๋อ in yes my god ผมลืมแชร์นะครับพูดไปซะเยอะเลยที่ YouTube แชร์นะครับแต่ว่าอันนี้ไม่แชร์บายก่อนโอเคต้องย้อนกลับไหมครับokay here we arrive at the figure number 1 okay, I have talked about the content in the second chapter. That's the stuff we need to finish it before the midterm exam, right? And yes, I have talked it already. วันหลังถ้าผมลืมนะคุณแจ้งผมเลยนะครับว่าผมลืมแชร์หน้าจอครับอาจารย์เพราะผมพูดที่สไลด์นะครับโอเคไหมไม่เป็นไรครับยังไม่คุ้นเคยนะแต่ถ้าที่ Google Classroom ผมก็จะคุ้นเคยมากกว่านี้นี่ยังมือใหม่สำหรับ Zoom อยู่นะครับก็บอกไปแล้วนะครับว่าหน้านี้นะครับที่ Zoom นะครับบอกไปแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่มองเห็นด้วยตาเปล่าได้ยากครับเราสามารถสัมผัสมันได้อย่างเดียวครับสำหรับ Magnetic Field สนามแม่เหล็กครับเช่นเดียวกับไฟฟ้านะครับโอเคso we arrive at the figure number 1 okay how could we easily touch the potential from the magnetic field this one okay this figure we throw away a large number of tiny pieces of iron okay you just fry it use the fry to rub any surface of iron and you get small pieces okay very large number of tiny pieces of the iron okay it's called iron fillings and you have the here in the center of this figure it's permanent magnet okay it's a permanent magnet bar and you throw away those tiny particles from the iron filing okay when you throw it into this region that's why they call vicinity in the previous figure in the previous slide and because in the permanent magnet there are several magnetic field lines okay and that's the lines of magnetic field and those lines start from north pole to the south pole but we cannot easily see where the north pole is and where the south pole is when we throw away the iron filings into this region okay according to the force okay that acts in curve okay in the curvy way like this the small or tiny piece of iron because it has it's very light right those are very light it has very low weight so they will arrange themselves according to the force that is given by the permanent magnet and they will align like this okay according to the magnetic field line and this figure is not made by computer simulation it's the real figure okay taken from the camera it's not any synthesis figure not from graphic computer graphic it's real figure and it represents the magnetic field lines okay if we don't throw away the iron field filings you cannot see where how the magnetic field lines behave okay but this happened in nature okay we use the iron
filings to let you see the actual arrangement of the magnetic field lines. Okay, here the magnetic permanent magnet is arranged or placed in a vertical way like this. Let's go to the next figure when we leave the permanent magnets in horizontal way. Okay, now here is the figure in same as before, but the permanent magnet is aligned in horizontal way. N and S is not don't happen in nature. They just write down the letter N and S right here. Okay, actually it's difficult to see which one to make a decision, which one is the North Pole and the South Pole. We can actually determine which one is the North Pole and which one is the South Pole in the next figure. Okay, in the same way, you just throw away the tiny pieces of iron filings, and you, according to the potential or the magnetic force along the magnetic field line, okay, in several magnetic field lines, the tiny pieces of metal will arrange themselves, okay, because of they are very lightweight. They don't have so much mass, so it will stay according to the potential, the force that is governed by the magnetic field. Okay, this is the simplest way you can realize how the magnetic field or the magnetic force take place in nature. Okay, for in this case the permanent magnet. Okay, but actually there is also another way. Okay, in order to get the magnetic field line by letting the shaft moving in a conductor, you can also get the magnetic field line. Okay, but this one is another type, is the simple experiment setup. It's permanent magnet. Okay, we don't need to have current movement at all. Okay, so let's go to the next one. Here is another type of another shape of the permanent magnet. It's still permanent magnet. Okay, it's not copper wire. It's not current movement. Here is the shape. Sorry for that. In this one, so ใช้คีย์บอร์ดแล้วกันนะครับมันควบคุมยากครับ Okay, it's the shape of horseshoe, right? You have ever seen this one? We usually put the metal in under the feet of the horses, so it's with such type or such shape of permanent magnet. We are going to call this one as horseshoe magnets. Okay, according to the shape. And again, there will be two poles, the North Pole and the South Pole, but we are unable to specify which one is the North Pole and the South Pole right now. Okay, we just what we can see is only the curve, right? The magnetic field lines from one side to another side. Okay, and in this area we still have the magnetic field line, but it's not so strong. The arrangement of the magnetic field lines here between the North Pole and the South Pole are quite tidy. Okay, are arranged in a very nice way. It's not a straight line. Okay, it's a curvy line. Let's move to the next page. Okay, magnetic field is a picture that we use as a tool to describe how magnetic force is distributed in the space around something which is magnetic. And magnetic field is a vector field. Of course, it's a vector field. Any quantity here in physics is a vector quantity. It's a vector field that describes magnetic influence of electric charge and magnetized material. I would say
there are many ways to get magnetic field. The first one is the permanent magnets, and the second way is the any metal that allows electron movement and or the charge movement. You can also get the magnetic field as well. And another way is that you leave a material. You leave the material in a magnetic area, and that material will absorb the arrangement of its electron inside the molecule or inside the atom. And when you leave or you shut down, you turn off the magnetic field across that material will still have some magnetic ability, and that's called magnetized material. And that magnetized material can create or produce the magnetic field after that. Okay, afterwards, the magnetic field lines are trajectory. Okay, it's, as you can see, it's curvy. They are curves. Okay, it's not. They are not straight lines. The trajectory not magnetic monopole would follow when placed in the magnetic field. Okay, magnetic field lines are the curve, and it starts from the North Pole to the South Pole. So we go ahead and we will talk about those, some basic rules in magnetic field. When we want to describe the magnetic field, we have the following rule. This figure, the figure number 4, illustrate how we could determine which one is North Pole, which side is South Pole. Let's say if we have here compass, okay, you know compass, usually the head of the arrow in each compass will tell you what direction of the magnetic field is, okay, at that location. And if you leave the first compass, okay, early at the beginning area of the permanent magnet, you will see that it just points in this direction. Okay, so we can realize that the magnetic field start from this area, okay, and it just points in this direction. But it's not all the same. Okay, if you leave the compass at the second position here, the arrow in the compass is not going to point in the same direction. It's not in this direction, okay, but rather in this way. Okay, then we can realize that the magnetic field just change their direction to another direction like this. Okay, and if you leave it in another position like this, okay, this direction of the magnetic field it also changes. Okay, and if you leave it there, you get different direction as well. And even when you place it close to another side, okay, to another side of the permanent magnet, you can see that the direction of the head of the arrow is pointing into to another direction as well. Okay, different from the previous one. So with these kind of location change, okay, when the human change the compass, so the physicists can realize that the magnetic field lines are curvy. Okay, they are not straight line. And yeah, compass is useful to find the local direction of the magnetic field. And some properties of the magnetic field are as follows. Okay, we are going to talk about the rule when we deal with the magnetic field. Okay, the magnetic field lines never cross each other. Okay, you can see that when
the blue lines here are not what we can see in nature, but those are the result which are drawn by human. Okay, and they say that the magnetic field lines will never across each other. Okay, it will arrange in a tidy way like this, but they will never touch each other. Okay, and with such type location change, with such a type of location change, you can see that the magnetic field line are in the curvy way like this. Now we move to the next figure, next page, sorry. The density of field lines indicates the strength of the field. Okay, so if you have more lines in a certain area with the same area, it means that if you have more lines, you have more density of the magnetic field. Magnetic field lines are continuous and do not start and stop anyway. Okay, you can see that in this figure, if you leave the compass everywhere, okay, you will still always get any direction from the compass. It means that in nature, the magnetic field will never get broken. Okay, it will be continuous. Magnetic field sources are essentially dipolar in nature. What does that mean? When we are talking about the word di or bi, it means number two, right? So polar comes from pole, right? So in nature, there will be always two poles. Okay, that's the meaning of this one. Okay, and both poles will be North Pole and South Pole. The direction of field is required. Okay, you should always write down the direction of the magnetic field. Okay, it's not correct if you just draw the magnetic field line without arrow. Okay, without direction. And magnetic field lines can be visualized quite easily in nature, in the real world, by dropping iron fillings. Okay, that's one way. Okay, you can also dropping any other types of metal, because those can get the potential from the magnetic field as well. Okay, apart from iron. Okay, which is a type of metal only. The strength of the field is proportional to the closeness of the line. Of course, if you have more lines in the same area, okay, when we cross a certain area, if you have more lines, it means you have more strength of magnetic field. Okay, and more lines in the same area, it means those lines should stay very close to each other, right? That's the meaning of this sentence. The magnetic field lines follow the superposition principle. What is the superposition principle? It's the principle of summation. Okay, but summation in physical way. If you have, let's take a look at this figure. If you have two permanent magnet bars, okay, one is on the right, another one is on the left, and of course, according to the typical way of permanent magnets, you have the North Pole and South Pole. Okay, both bars have North Pole and South Pole, and the line of the magnetic field starts from the North Pole to the South Pole, right? This one, and again, with the right bar, magnetic fields lines start from the north to the south. That's the case when you leave both quite far away from each other. But if you put them to stay closer to each other, okay, the lines here are going to be added to each other. And what happened is that, of course, on the left side,
the south pole receive the magnetic field lines, right? And on the right bar, the pole will throw away, okay, will let the magnetic field lines go away. And if you leave them close to each other, the source of the lines, okay, is going to let the light go to the receiver side, okay, to another one. Okay, for the YouTube people, here is the source of the North Pole in the bar, and here is the receiving side of another bar. Okay, it's going to receive the magnetic field lines, and the summation. Okay, if you leave them close to each other, it means you will see some magnetic field in the area between them, and again, this will be the south pole of the whole piece of magnetic bars. And that's the principle of superposition for the magnetic field. Now we go to the next, oh, sorry for the next page, which talks about the quantity of magnetic field, okay? In order to not get confused, I have to mention the following statements. Actually, there are two quantities that may use the word magnetic field, okay? In order to not get confused, we'll go into the detail, okay? If you read some other books, okay, when they refer to the word magnetic field, there will be two possible quantities, okay, that the writer of that book refer to, okay? The first one is magnetic field strength, okay, here, magnetic field strength, and another one is magnetic flux density, okay, and both use different letters to represent in physics. The first one is magnetic field strength uses the letter H, okay, of course it is a vector quantity, so we should have also direction notation here above that variable, okay. And the second quantity, which is the magnetic flux density, and this is the quantity that we are going to talk about in our level, okay, in our high school level. It's denoted by the letter B, and of course it's a kind of physics quantity, so we need to have arrow above the letter. And the units as well, okay, are different from each other, okay. We have two different quantities, but both are really or highly related to magnetic field, but both are different. Magnetic field strength will be you can see the magnetic field strength mainly in bachelor degree, okay. If you study electrical engineering and you go to a special branch which is called electric machine, okay, we will talk about it quite often, but for us in high school level, we will talk about the magnetic flux density only, okay. And the unit for both quantities are different. As I told you, H is magnetic field strength, and the unit is ampere per meter. It's like the electric field that you have seen, okay. Electric field is voltage per meter, right? Here is current. It's like current per meter. But for magnetic flux density, it's the quantity of something per time. So it will be kilogram per second square, okay, and per ampere as well. Well, for the second quantity, it's not easily quite, okay. We cannot easily say the units because it involves several sub-quantities in the SI system, such as kilogram, second, and ampere. So it's not easy for us to talk about the unit
that involves several subunits. Because the first person who deals with this quantity is Nikola Tesla. So after he has passed away, we would say these complicated units, kilogram per second square and ampere, all the time is not coming. So we would simply say this unit as Tesla, okay, the surname from his name, the surname of Nikola Tesla, and the Earth's magnetic field. Okay, please note that it is quite related to us, because in several examples we will talk about this quantity, the Earth magnetic field. Is magnetic flux density, the B field, okay, is equal to 5 times 10 raised to the power minus 5 Tesla, okay. You can also say the SI full SI units, but this is not, it's not widely spread, it's not so common. We would say simply Tesla, okay. Okay, on this page we talk about two quantities. Many people would simply say they are magnetic field, but actually they are different. Okay, and for us in high school level, we will deal with magnetic flux density, the B field only. Okay, we would have never had the chance to talk about H field. The H field can be found in bachelor degree. นะครับผมก็พูดให้ละเอียดแล้วกันนะว่า H กับ B ต่างกันนะครับแล้วก็คุณอยู่ในชั้นม.ปลายคุณก็จะเจอแต่สนาม B เท่านั้นครับ Okay, let's go to this page. I'm not sure whether I'm running out of time or not. It's 11:33. Okay, this is the page, the same page as in M604. We are going to talk about magnetic forces that happen to whether positive or negative charge. Okay, there will be always force happening to any charge. This model is quite far away from reality, but it serves as the basic principle that you will apply further in a more sophisticated setup. ขออภัยครับผมขออนุญาตเข้าห้องน้ำแป๊บนึงครับดื่มน้ำมากเลยครับขออภัยครับมาแล้วครับสักครู่ครับ Okay, sorry for that. We still have 14 minutes, right? The 5 people are on YouTube channel, and we still have here
approximately 8 or 10 in Zoom, right? On the page number 13, okay, which is the same page as M604. It's a story about the output of force, okay, the force that happens, that exerts on a charge, okay, whether you have positive or negative charge. And the important thing for you is that how we can find the direction, the blue, let's say it's blue, it's actually cyan ผมไม่รู้ว่าคุณเห็นเป็นสีอะไรนะสี cyan อ่ะ cyan cyan อ่ะ cyan ไม่รู้ออกเสียงนี้หรือเปล่าครับ okay, this color that's the output, okay, the important thing. Let's talk about this scenario. Okay, we have magnetic flux density, okay, sometimes we just say magnetic field นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าพูดว่า magnetic field หรือสนามแม่เหล็กในชั้นม.ปลายจะหมายถึงสนาม B นะครับดังหน้าก่อนหน้านี้นะไม่พูดถึงสนาม H นะครับสนาม H จะเป็นนั่นแหละถ้าคุณเรียนไฟฟ้าคุณจะไปอยู่คุณอาจจะเจอด้วยมั้งในม.ปลายนะโอเคสนาม H จะเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลของบทนี้จะเป็นสนาม B เป็นหลักครับโอเคไหม magnetic flux density แต่บางทีผมก็จะพูดคำว่า magnetic field เสมอนะแต่ถ้าคุณอยู่ปริญญาตรีแล้วจะหาผมว่าอาจารย์มันไม่ใช่ B เสมอไปใช่มันเป็นสนาม H ก็ได้นะครับพออยู่ชั้นปริญญาตรีแต่ในม.ปลายเราจะหมายถึงสนาม B อย่างเดียวนะครับเวลาผมพูด magnetic field okay let's say we have magnetic field in the green arrows like this, okay, the green slide like this, okay, because this area is quite large, so we have all the way here a magnetic field, okay, or or in or more precisely we would say magnetic flux density, okay, it's the same thing, both are the same thing. And we have, let's skip, okay, don't take a look at the negative chart. Let's talk about first the positive charge, and you can get the effect for the negative charge later, okay, in the opposite way. We will take a look at the positive charge only. Here is the charge, and the charge doesn't stay constantly, okay, it moves, okay, let's say it moves upwards like this, okay, it tries to move in the upper direction here in YouTube. It tries to move in the upper direction, but it cannot move straight forwardly in the upper direction because there is magnetic field, okay, and there will be force in this direction, okay, and I will tell you how the direction of the force here can happen in the following. Okay, let's switch to the camera on the whiteboard. The camera pointing to the whiteboard. ขออนุญาตเลิกแชร์หน้าจอนะครับไปอธิบายที่กล้องนะครับ so I'm going to bring you to the camera and I need to change the microphone as well นะครับแล้วก็จะจบโดยที่อยู่ที่ไมโครโฟน wireless นี้ด้วยนะครับ I'm going to use the external microphone and on this in the Zoom side I have to change the camera to the wireless. Okay, hello, test. This นะครับจะเปลี่ยนกล้องมาที่กระดานนะครับทุกคนได้ยินนะครับฝั่ง Zoom ไมค์กระดิ่งนะครับที่ฝั่ง YouTube ก็กระดิ่งโอเคwe will talk about that figure number 6 in the whiteboard because it's involve three-dimensional system. You cannot simply see what's going on in the slide, okay, because it's plane is 2D. Okay, let's go to the whiteboard. ทุกคนมาที่กระดานนะครับผมเปลี่ยนถูกนะเพราะว่ามันซับซ้อนครับถ้าคุณมองไม่เห็นผมยังไงนะครับมีอะไรขัดข้องโปรดแจ้งได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับโอเคโอเค
now we are at the whiteboard. Yeah, it's the same setup, the same figure as in the lecture notes on at the figure number 6 on page 13. You have the magnetic flux density all the way here in this direction, and the charge is trying to move in this way. Okay, the positive charge first. Okay, we won't talk about negative charge. The negative charge effect can get later. Okay, can be seen later. Here is the positive charge. Okay, it's a tiny particle. It's moving all the way. It tries to move in the upward direction, but it cannot. Here is the B field. Okay, all these magnetic field lines are parallel to each other in this area. Okay, even more than this. Okay, I just write down only 3 lines for simplicity. Okay, if this one, the blue pin represent the direction of the magnetic field, and here represent the direction of the particle. We still have 7 minutes. Okay, I would say that we could find the output, which is the force, okay, from this scenario by taking a look at this formula. Okay, ทุกคนเห็นกระดานนะครับ This is the formula in bachelor degree. Okay, this is the formula in high school level, but it's hard to understand นะครับทุกคนเขาก็จะบอกว่าใช้กดมือขวาหมุนปุ๊บแต่คุณก็จะไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้งนะว่าทำไมจึงกดมือขวาถ้าคุณทราบถึงเรื่องราวในชั้นปริญญาตรีเลย If you know the story in bachelor degree, you will completely understand why in high school say use the right hand. Okay, the expression of this one, okay, is found by some physicists, by a physicist. F, it's written in vector form. Okay, F here is a vector quantity. Q is the charge here. Okay, the amount of charge. Okay, Q will be positive if we talk about positive charge. Q can be negative if we don't care. We don't pay attention to the positive, but rather the negative one. Okay, and we just leave whether how the amount of charge in coulomb. Okay, velocity is the direction of this charge that moves. Okay, in meter per second, and B is magnetic flux density, as I told you, kilogram per second square in ampere, right? Or simply Tesla. It's the vector pointing in this direction. In this formula is represented in vector form. As you know, vector quantity can have 4 possible operations. It's like you are at primary school, you are in the grade number 1. You have learned that there will be summation operation for any number, right? 1 plus 1 equal to. The next operation is subtraction, right? Subtraction is deduction. 2 minus 1 equal 1, right? That's the operation for numbers, simple number. And the third operation, the third possible operation is multiplication, right? 2 times 3 equal 6, right? That's what you have learned in primary school. The fourth possible operation in for numbers is division, right? 8 divided by 2 equal 4, right? That's the division. The fourth operation you have learned in primary school. Here in your level between high school and bachelor degree, there are 4 possible operations for vector. Okay, we are talking about vectors. The first one is same as what you have learned in primary school, summation. Okay, summation of 2 vectors. It means you have
this vector A, and you have here vector, this is vector A, this is vector B, and vector A plus B is this one, right? A plus B กล้องตรงไหมครับอยู่ที่ซูมเลยไหมเลยขอไหมครับแต่ที่ YouTube ไม่น่าเลยนะเพราะว่าผมตั้งไว้ให้เกินอยู่ซูมเขาตัดท็อปไปค่อนข้างเยอะนะครับโอเค this is the summation okay you can do it in mathematical way as well but I will not go into the detail another operation is subtraction right it's just division sorry it's just summation as well this is the first A and if you want to get minus B if B is in this direction so we have here minus B in this one right and this is vector minus B and subtraction is again the summation so the vector that start from the beginning point of vector A to the ending point of vector minus B is going to be called A minus B. That's the subtraction operation of the vectors. The next one is multiplication, but unfortunately, we don't have division for the vectors. So in multiplication operation for the vectors, there are two subtypes. Okay, there are two subtypes, and that's the first one is called dot product. Okay, and the outcome of dot product is a scalar. And the second type of multiplication is cross product. Okay, which is what we have here. V cross B. Here we have less than 1 minute. Okay, V cross B is cross product. Okay, which is the fourth type of operation for vectors. And I think we don't have time, right? We will talk about that later. But in M604, they just talk about the vector, the cross product completely. Okay, for M605, we need to leave it next time. Okay, ก็หมดเวลานะครับ we don't have I will not switch back to the lecture notes. We will finish this class on the whiteboard with this microphone, okay, with the camera like this. We don't have any calculation problems, okay, because we didn't arrive at the exam, so there will be no homework at all for us in today's classroom. Okay, then if you have any question, just raise your hand, turn on your microphone, let me know. And if you are so shy, just ask me in private channel in Line or in chat of the Zoom or any medium. Okay, and then nothing happens, so there will be no homework, so we need to finish our class today. บ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับมีคำถามได้นะครับเขียนมาถ้าไม่มีก็สวัสดีครับพบกันครั้งหน้า see you next Wednesday บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
Okay. That one. Like that. Yes.